Natorop siampungan ni masyarakat Balige ro tu kantor Bupati Toba mangulahon angka na masa di topi ni Tao Toba na sai dipurguk, na disuru mansalae tu aturan na dibaen pamarenta. Bahwa itu pelanggaran undang-undang. Dear na salpu nunga dipasahat nasida alualuna on tu DPRD, jala hatiha i didok do naung mansalae ulaon mamurguk tano ni topi ni tao i. Hape sahat tu sadari on sai adong dope halak na pulut mamurguk tano di topi tao laho manambai tano darat. Keberatan kami adanya pembangunan reklamasi yang dilakukan oleh oknum pengusaha atas nama Potan Simanjuntak yang tidak ada izinnya. Ini bermula dari RDP yang kita lakukan dengan Komisi B dan hasil RDP dan surat dari Ketua DPRD kepada Bupati sampai saat ini tidak ada tindak lanjut. Jadi kami merasa kecewa, makanya kami melakukan aksi ini. Jika tidak ada eksekusi, action dari Pemkab Toba sebelum tanggal 28, kami akan melakukan aksi yang lebih besar lagi. Marhite hatorangan ni nasida, Dinas Lingkungan Hidup dohot Dinas Perizinan pe nunga pasahat hata paboa naung mansalae ulaon na di topi ni tao i. Alai ro di sadari on ndang adong dope diorai pamarenta ulaon na mansalae aturan i. Setelah kami mengajukan keberatan kepada pemerintah akan adanya reklamasi di pinggiran Danau Toba. Dan hal itu dibawa ke rapat dengar pendapat oleh DPRD Toba di Komisi 3, Komisi B, maaf. Dan hasil daripada rapat itu merekomendasikan supaya perlakuan reklamasi di Danau Toba di-stop, tidak diperbolehkan. Ulahan ni nasida dope muse pasahat alualuna on molo ndang ditangihon pamarenta pangidoan ni nasida. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.